Kapathusi lo don marlitum non pen bat phong thom phong phli lo jo. Network ave po chekat pet chekat pet ti lasi jasemet pet network kacheton pe pen mane neli lam kaningje abang pabeng vi tisi aphrang abang delete pet si puthot akimi si neli vang thule thot lo. Si jasemet pet abang mo bana chethan lo, hidi lapen keklem kedam apor pen arni arve lapen non ke jasemet pet hidi kisun apor, chili kevar apor lapen sok ke-e apor lasi halaso apot abang si ilitum jasemet pet abang ke asapso kat keklem kedam abang klem rapet asong japo pinpo atum pen chingki chethan pen si asapso adak do chet ason lo, hala abang ason lo. Lasi jasemet pet abang dak ke ning kebi ne atam dave kachesong keham lapen kachesong kangton lapen kachesong kelak kesang pu abang hala abang dak matha nangne, athe non abang asapso sai rat aphan rat pen le kachesong ingthurapji pusi non abang rat pen masi kachesong abang hala abangso apor abang ta avedetji, avedet, athepi abang ke kachesong abang jasemet pet abang ke hidi anuttin ta arong rup bethe na kachesong along karjap atum jasemet pet kachesong along karjap abang ke kesung keboidet lapen kavedet atum si kachesong along karjap abangphu atum ke-ong tema. Lasi halason thot si itum kachesong ma asapso non abang adak do cheson lo lasi ning bi nangne, kevangji lang apor aphrang ateng aphrang abang ansose mede the nanglang, aphrang ansose chesong thu nanglang. Si non jasemet pet abang ke neli tongsokot pen live kevang nangkok abang ke pini social media along Assam Chief Minister akehai Himanta Biswa Sarma ningjelo, alangli kaningje abang ke sonni, eson abang ke Assam angkangpi tribal areas along, tribal area mate inglong angkangpi haladak abang ke tini projonmo pusi pu. Ove kethom kedo atum si, ove kethom kedo, aphrang kedo atum si ladak ke longle nam longchot di pu. Hala eson lo. Eson abang ningje thulo hala abang ke PGR, VGR abang ke dak government pen si isi survey abang klem ponpo, isi survey klempo, lang pon charipo, lapen PGR, VGR angkangpi jongsi dokok pulote hadak abang ke government pen aron ateng pen konat kopisi keklem nai ma halaso ateng si klem ponpo pusi pulo. Laso along pen theklong social media along penang atum kero atum dolo, komat itum karcho atum dolo, komat itum aning kachingsam kachepaklang atum dolo, pini BJP asorkar aphan pini kero atum dolo. Lasi haladak tang thangnat atum pudun hai me non apor abang ke kero varet nangji pu apor ta kali long lapen kachiputot kachipuchoi rat nangji pu apor ta kali lang jasemet pet abang ke. Tame kechokche along abang ke pini klem kerok pusi pini authority aphan kechokche pu ke pupo, pini akehai Tuliram Ronghang aphan punoi, akehai Himanta Biswa Sarma aphan punoi, i authority aphan ke la kechokche pu ke itum kejong ponpo lapen pu ponpo jasemet pet abang ke. Lasi non apor abang ke itum kero pharcho lapen karcho nangji apor kali lang. Kali lang pu athe abang ke non ke election nanglelo. Election nangkelo dak sonsuri dak lamthu lamdok pen chenglok abang nangkebai pen chenglok pirthe sonsuri lamthu lamdok abang ethenglo ningjeji nangcheparjanji nangcheklangji ilitum along apor. Lasi non amat ke eviction klempo PGR along survey po pusi puchot nang pini ilitum ha ningkan isi sose nangkachesong, niphai Thangthang achiklo niphai 20 pen non irui aphit lo pulo tangte eviction notice kipilo, eviction klempo pu kaningje pen pini achiklo chiklo election aphrang. Election jutdet, election jutdet anon chiklo ejon, government pa-form si nang pu, isi isi angdeng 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 halaso pen pini arni anta pini ningkan isi si nangchobai let halaso angdeng itum along nanglelo. Lasi non apor Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma kopine ningje pu ma haladak itum karcho dun ret nangji, kachehok ret nangji itum kat chesong seta choklo pu hala abang le kamatha nangji kali. Chesong nanglang lapen las punak ke nahok kali lelang. Lapen laso along abang ke jasemet pet ilitum ning kachibi nangji abang ke, jasemet pet ning kachibi nangji abang ke labangso akachesong along abang ke pini rat det kethur ajoine, rat pen kachesong ajoine, rat pen karjap ajoine lapen Karbi atum party song dhorom chiupepi me thurpak pen kacheto karjap lapen halabangso kachesong ajoine abang ke pini Assam a Chief Minister mate Assam a government pen pusitame pini state pen pusitame PGR VGR aputhak abang ke pini ningje ponpedet kejokjedetlo. Halabangsi itum ning chibi nangji. Pini ilitum ing-i kibu, ivi kibu nang alar. Pini halabangso kachesong kangchir kalang-it pen ilitum kachesong. Kangchir kalang-it pen ilitum halabangso karjap pen itum armu armu apor apor kangchir, tangka maha chepa emethang tangka maha chepa nohok pen kachesong karjap aduk abet pen. Halabangso ang-i kibu nang, halabangso kachesong karjap nang rat ase angtong kacheto lapen karjap ajoine abang ke pini state government mate Assam a Chief Minister sitame PGR VGR alam abang ke kaiketa ningje pon nangkoklo lapen ningje pon pede jokjedetlo alangli. Halabangsi itum ning chibine hala pi apot dom halabang lo jasemet pet ke rat ase angtong lapen kachesong angthek lapen kachesong atomon kapathe lapen Karbi kachepathe angthek ke hala helium halabangsi pangthek nangji. Non apor pini tangho, pini klempo tangho, pini arjapo tangho, pini lapu tangho pu amen pen ke itum kero varet nangji, pini karcho varet nangji, pini dak ning chepangsam varet pen itum kachechak phrong nangji kali lang. La ansose si kachesong amede pathesi, la ansose kachesong amede pathursi, la kachesong armung rat det ansose party song dhorom chipupepin pen Karbi atum kacheto, Karbi kachepathe, Karbi kachesong, labangso longle phelang alam kipen chesong nanglang. Lapu anat ke itum nahok ta lele lang lapen laso anat ke itum lapu nahok ta chokche lake manghudun tong nangne. Manghudun tong nangne lapen ludun tong nangne. Itum aphong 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 Karbi atum ke kenglep tema, keludun ong bang nangpakan ong bang nangpalu ongsi pini elongle phelang nangkonbom tanglo, sungbom tanglo, nang ave penlo pini ilitum abang ke aripi kave a-ok asonsi nangman tanglo ilitum abang. Pusi dolong chono itum iripi avesi pini nahok ta itum thirklong athai abang itum avedet asonsi chetheklonglo. Lasi laso alam rat det abang jasemet pet abang ke kevangji lang apor abang ke ilitum ahin pen kachesong prekjek prekjek kachesong abang itum dengpon thu nanglang, ansose rat cheto nanglang, ansose rat arjap thu nanglang. Lapen ethe alam abang ke rat aphan kapangthek neli rat aphan, rat pen rat aphan kachiningri lapen kachethan, kethan kangtung isi nelitum kamatha lapen neli jongjong ta isi ning kamatha. PGR VGR kachesong pulo tangte badu ta komane asong atumsi pini kejaponpo hala abang itum pangthek nangne. PGR VGR kachesong e komane Litsong Rongphar, komane Biswa Teron, komane Apotmo Teron, komane Edison Tokbi pu hala abang ta itum pangthek nangne. Ilitum labangso abang ke longle phelang amen pen ilitum epran dam nanglo, longle phelang amen pen therak nanglo, longle phelang amen pen ivi bu nanglo, longle phelang amen pen itum eman chejor nanglo, longle phelang amen pen ehem erong rup long labangso do seset, thak seset, kachetheng kachechok, avi aphi kibu nang halaso angdeng dam nanglo. Lasi pena pena non pensi labangso longle phelang alam kachesong helo jasemet pet Karbi Anglong non lam ke kethenei. Labangso alam ke kachesong along abang ta, labangso alam ke kachepajok along ta jongsi pini komane a Litsong Rongphar aphansi pangthekrong, komane asong aphansi pangthekrong pulo tangte labangso kachesong pena penapdik abang itum labang ke mep chokji. Labangso akachesong ke pirthe sining rure tik abang ke Karbi atum anuttin a-Karbi, anuttin asong along karjap abangphu, anuttin arong amekar arong asar pen chenglok anuttin abangphu noi longle phelang kacherai halabangso aning abang. Komane ahem adung, komane arong along longle cheraidet. Haladak ta pini jongsi longle phelang alam kachesong atum pini komane KSA atumsi kachesong dang ho. Pini komane asong atumsi kachesong dang ho. Pini komane abangphusi kachesong dang haladak abang ke chekoi seroi rong-i. Ilitum kenangji abang ke labangso longle phelang kachesong ke lake Karbi a-ok avi lapen Karbi aning along chisi chethap thot nangji. Pini komane abangphu donoi avenoi penap komane asong donoi noi. Labangso kachesong abang ke ilitum lapusi dengponver nangji. Labangso kachesong abang ke ilitum ining si chethap thotsi ining arlo chibi thipsi anuttin avi along abangsi labangso longle phelang kacherai aning abang chethap thot khangjang nangji. Lasi labangso PGR VGR kachesong ke pini ke Litsong Rongphar si keja pu ke mentu neta rat atum nangpangthekri, komane abangphu, komane Tokbi, komane Teron, komane a-Ingti tangho ke hala abang chepangthek nangne. Labang ke Karbi atum longle phelang kacherai nangji pu isi akachesong, isi atomon, isi akarjap halaso abangsi chepangthek nangji. Pini itum nanglang nang pulo tangte ningkan isi chesongdet pen ke Karbi atum Karbi Anglong along Karbi giri, Karbi adadagiri abang thechetlo. Karbi kachinghon, Karbi kachepathe, komane Karbi Anglong along komane longle alam kedokok, rong ru pen thurpak chesong hoi tanglo non. Komane longle alam dokok, arong adon pen chithurpak pen adak lake ne longle pu chipuhai abang do tanglo pi apotlo pulo tangte, halabangso Karbi atomon kejap apot. Apotsi labangso atomon aphan abang ke badu abangphu arje ta pang dak pinchong nangne, badu asong arje ta pinchong nangne, badu aparty arje ta pinchong nangne, labang ke Karbi lote Karbi chapdi, Karbi atum longle phelang kachinghon kacherai halabangso abangsi itum jasemet pet pinchong nangji lapen halaso atomonsi ponver nangji. Pirthe sining rure tik Karbi Karbak aso labangso sumindar adang pirthe adang dotik abang ke labangso atomonsi Karbi atum along japver nangji. Lalo. Lasi jasemet pet abang ke non kachesong angdeng abang ansose kachesong abang pangdang ponthu nanglang, kachesong ja ponthu nanglang, kesong ansose rat abang cheto thu nanglang, halabangso rat kacheto ajoksi pini ke Chief Minister ta ningje nangkoklo, Council pen ta konane konane ke isi angdeng ke dengpon nangkoklo, lasi ansose che, la ansose che chunche tik abang ke kachesong abang dengpon bom nanglang, emek hini lapen eno hini pen itum arjulongle tik, theklongle tik abang ke, longle phelang akachesong alam ke abang ke lake jutje tik abang ke arjap thip chesong thip nanglang. Lasi ongdung atum abang non jasemet pet, nelitum pini labangso kachesong pini badu a-party aphan kaheno puponpe athe BJP party along ta komane mesen atum do, Congress party along ta mane mesen atum do. Pini BJP party pen ta penang atum abangke aning keme pen dak Karbi pu chepathe ning kehang atum do. Congress along penang atum ta Karbi kechepathe ning kehang atum do. ASDC along ta Karbi kechepathe ning kehang atum do. Pini APHLC along ong hadak ang Karbi aning chepathe atum do-onglo. Lasi halaso along abang jasemetpet abangke non PGR VGR labangso longle phelang jasemetpet ke PGR VGR puke amen chot tema jasemetpet lake longle phelang alam ke. Labangso longle phelang alam ke atum aphan nangkelangselet kopi apot neli chinidetlo la non council kachari bom atum abang. Aning nangkangsam pen itum ke party along cherap lok ma klem un-edetlo pusita nangtum chesongnoi, nangtum klemnoi pu kali. Nanglangselet rong, aning nangdokde rong. Litsong Rongphar aphan ke pini Karbi Anglong along ke pabendet nangji laphan ke Karbi Anglong along Litsong Rongphar aphan pajutkok, pacheklang un-edet, pachesong thekthedet khangjang, pachesong un-edet, rat athengno along pa, ahongjai along pabang un-edet khangjang nangji pu an ansi isi alanglitum isi abidi kachesik. La-an an ephan pi apotlo nangkelangselet ke dak kachesong atu. Nelitum ke kaprek badu aphan thangnat pupe. Nelitum ke longle jok nangji lapen longle rai nangji lapen Karbi atum avi aphik mekri meklang kebu nang lapen kesung kepho nang halabangso Karbi atum aman abang chelong thule thot nangji pu aphansi kachesong chot. Pini ruling atum nangtum klemkledet pusi alanglitum aphan klemnoi pusi itum ketoi chot. Alanglitum kaprek kaheno nelitum pupe. Alanglitum keklemkledet pusi lamchak ateng kapaplengkledet pusi halaso ateng klemnoi pusi puchot, alanglitum kaprek thangnat nelitum pupe. Lasi kachinghon seroi, kachidiya seroi abangsi non abangke Karbi atum jasemetpet kachepathe abangsi itum hala abangke akenangsot chadilo tema. Arnisi hejong tame itum dak langnong non, nane apran dam atum dam, arnisi dak Sonapur along tame Karbi pu kachingri thekthe pon nanglang rolo nangthengpi boplo hadak. Kam chongdam nangthengpi boplo. Lasi chethan bom penang sonsuri alam dolo, lasi ladak abangke nelitum jasemetpet abangke kachesong jongsi chuntanglo, longle phelang jongsi joktanglo pulotangte badu aphan aroji, badu aphan archoji, badu aphan ta itum pohor vakji, badu aphan ta itum abangphu amen ser aridak pensi ilitum abang ser pensi itum alangliphan hokji lapen alangliphan patheji. Lake thangta manghu thai avepin do. Sita non apor abangke chunchedet lang pusi itum ning kethe kavedet pu ta kali sitame nelitum ahin pen jasemetpet abangke chunche lang pusi emek hini pen theklongledet lang pusi laso abangke rat ke neli ta manghu he, rat ta manghu nangle pen badu abangphu ta manghu nangne, election apor lamthu lamdok pen abang nangkebai nangpalu nangpalom lok apor lo pusi kachesong ko-an ma aphrang kachesong ke la-an sose amede kapathe si chesong thu nanglang, la-an sose amede, la-an sose rat kethur Karbi atum party song dhorom chepupe pin pen nang Karbi bo nangpi apotlo nangchesong nangdundedet halaso edon inut kachingthur, halaso kachesong longle abang kacherai un halabangso jokvan chetheklongle tik abangke nelitum ahin pen jasemetpet abangke ingtonte lapen rat det manghu pon nangne lapen halaso aphan abangke kachesik mek-et pen rat kedo aphan ta hala abang ta choningri-iklo. Rat aphan ta kachesik mek-et pen manghu mangramre pin pen ne longle ne phelang pu party song dhorom amen pen jonghe le chelangselet noi, jonghe le chipuchoi noi tame ilitum kapathirvek echethe kevang. Ili karjapvek kengpak kachibevek alongle amen pen ke labangso epi amen pen ke longle ma longle amen pen ke Karbi chepangthek chot nang, Karbi kachinghon pen labangso longle kerai abang hala abang le chepado chot nang lasi. Mo pen aphong aphong vanglon network kasiksak dokok pen nane chekat petpo puthot bang thule thotlo pusi lam kachethan dopik pusitame ahak asap nane nane abang pupo hong. Kelele det puson dokok tahai lasi labangso kachesong along badu asong ta cheparo kanangne, badu abangphu ta nesi keja, netum asong si keja, netum si keja pu ta badu ta cheparo kanangne, lake Karbi arat si keja lake. Litsong Rongphar le keja kali, komane Edison Tokbi le keja kali, komane Angtong Ingti Kathar le keja kali, komane Biswa Teron le keja kali, lake Karbi arat keja isi achatai, Karbi arat si keja longle phelang kerai nangji aphan isi karjap-i rat si kacheto. Lasi laso kachesong ke longle phelang along ke mentun neta ladak ke song amen che-en nangne lapen jongjung abangphu amen dak che-en nangne. Un-an bidi sore do-an klem pon nang, chirung pon nang, bor-i pon nang, bidi sore do-an chepachoi pon nang. Lasi laso along badu asong ta itum ladak abang cheparo kata nangne, badu ta jat klem nangne, lapen puthot kachesong aphan abang itum chesik chedang pon mon lasi non apor abang ke rat manghu he pin pen. Ephong ateng, ephong amang, te isi pen abang ning kethe abang, hala abang si ning chibi nangpo, ning kethe abang ke netum chesong nangnelo. Ing-i bu nangnelo, ivi bu nangnelo, erengso nangnelo, lapen itum kangchir kalang-it pen itum apor chipi nangnelo. Karbi Anglong angkangpi pen itum jengkha pen dak phelangpi angkangpi itum keng pen nang armung nangchejeng abang dut. Pini itum kelak chechine set, ekeng kemen chechine ilitum. Tovar along komane arjap lun kachesong nangdunde pulote nang Karbi kalima pi apotlo nang kachesong nangdundedet ke. Rong rupen lang nangthon un-e, kove nangron dun-e, kecho oso nangthon un-e. itum rat atum kelak chechine Karbi kachinghon Karbi kachepathe. Hala helo jasemetpet Karbi kachepathe lapen longle kachepathe men pen itum kachesong karjap. Lasi ladak abangke party song dhorom alam ta avelo lapen labangso arat labangso kachesong la badu asong pen le pini kachesong karjap ta kalilo, lake rat det pensi karjap pensi pini kachesong ingdang bomlo, kachesong ardi ta do bomlo, lasonthotsi itum kevangji lang apor ta chesong pinek bom nang, lapen isi pen abangke laso kachesong abang puthot aphrang ateng aphrang amang abang itum pangdang pon nang, klem pon nang, lapen ningthelo, lapen la-an sose jongsi itum kachesong ardi jongsi pilo pulotangte Chief Minister ta Karbi Anglong nangsunse jokje, Chief Minister tame pini PGR VGR along leke eviction klemnoi, lapen Karbi Anglong along abangke pini keche kebe aso atum ke longle ke nam longle pu alangli ningje nangkok halabangso angdeng an ilitum chesong thip pulotangte halaso angdeng nanglerokji, lapen haladak helo Karbi atum isi longle phelang kejok helo kechengsi Karbi atum isi kejok angthek lapen kejok atovar abang itum chetheklongji. Lasi kadokave dak live kelang akorte, ingjir atum, netum, bong atum, kadokave do-an dak jirpo jirpi dak Facebook along non live ke kedo-an abangphu apinpo atum an tame kiropar pikpiklo. Lapen lamthe nangkarjun lason le puthot itum lamthe abang chepachoi pon bomlo nang, chingki chethan bomlo nang, bidi sore chepachoi pon bomlo nang, ning chethe seroi nang, chidia seroi nang, chepakeng seroi nang, cherap seroi nang, pini meme hinu na kachipuchoi, kachiputot, lapen kachelangrem halaso abang chepakeng pon bom nang, chipu pon bom nang, non abang itum ke kachari atum aphan abang chedan un nangji lapen state lapen dak council kachari atum na Karbi saise lo tema tame Karbi atum aning kehang ateng klemkledet, Karbi akemang pachuni pu ning hanghedet, ning hang tahai lo mane ta konane chaklok lo mane, tame konane chaklok lo pulotangte nelitum aphan chethan-oi. Rat pen itum arjap un-e ke alanglitum along. Rat alanglitum aphan kelangslet kali ke, rat pen arjap un-e. Tame non abang itum kachesong abangphu atum aphansi pini ke Karbi Anglong along ke pajutkok nangji pu ansi pini jongsi ningje thurong pulotangte manghumeme alam lake. Apotsi kadokave do-an aphan sitame itum ajo keme, chingki chethan lapu chetong bom nang, bidi sore chepachoi bom nang, lasi choro-iklo kadokave ta dome thakme, ajo keme lapen ansose kachesong kapangdang pon halaso abang apor abang itum mo chepachini pon abang birta abang chipi bomlo nang, kachesong abang ansose kapangdang ponji, ansose labangso Karbi kachesong Karbi, ansose Karbi kachinghon longle phelang amen pen rat det thurpak edon inut labangso kachesong karjap longle phelang amen pen halaso men angdeng angdeng kachesong pon hala abang birta chipi bom nang, rat pen chesik mek-et pen kedo aphan chini-iklo se. Kadokave mane, kadokave do-an aphan tame dome thakme, ajo keme, kardom don marli atum.